Национ телеуынады эфир ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы президенты Советы ӕхсӕнады ӕмӕ адӕмы барты райрӕзты хайады уӕнг Александр Бродимӕ. Ацы фембӕлды ма архайдта нӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ дӕр. Александр Брод тӕфӕрфӕс ракодта Битарты Вячеслав ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн Беслӕны хъӕуы ӕвирхъау цауты фӕдыл. Уӕрӕсейы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы адӕм ӕрбангом уой ӕмӕ бацархайой, цӕмӕй ахӕм тугкалӕн цау макуал ӕрцӕуа. Уымӕй уӕлдай ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ӕстӕм сентябры ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй. Александр Брод ма бафиппайдта, Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн къамисы куысты кӕй нӕй къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй бӕлвырддӕр ӕмбӕрстгонд ӕрцӕуа ацы хъуыддаг, уый тыххӕй ӕстӕм сентябры Мӕскуыйӕ ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон кусджытӕ. Уыдон бацархайдзысты, цӕмӕй ӕвзӕрсты бон алцыдӕр фидаргонд домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхӕстӕм Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ горӕты ӕвзарӕн къамис кусы закъонмӕ гӕсгӕ. Иу хатт ма уын ӕй хъусын кӕнӕм, ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты нӕ республикӕйы цыппар регионы районы Дыгургомы, Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Равзардзысты фондз муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы ӕмӕ 36 депутаты. Ӕстӕм сентябры ӕвзӕрстыты ӕхсӕнадон цӕстдарды фарстатыл ӕрдзырдтой тымбыл стъолы архайджытӕ дӕр. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Мӕскуыйаг бюройы директор Александр Бродер ныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Сӕрмагондӕй фарон цы закъон сфидар кодтой, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕн бар ис муниципалон ӕмӕ регионалон ӕвзӕрстыты архайын. Республикӕйы дыууыны фондз ӕхсӕнадон организациимӕ активисттӕ ныридӕгӕн бадзырдтӕ бафыстой. Бадзырды ныхас цӕуы ӕвзӕрстыты рӕстӕг уагхӕлдтытӕ ма руадзыныл. Уый бантыст раздӕр президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕг. Тымбыл стъол архайджытӕ дзырдтой, сӕ сайты комкоммӕ бастдзинады номыр кӕй ис, уый тыххӕй дӕр. Кусдзӕн адӕмы ӕвзарӕн бартӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ консультацийы хъомысӕн. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ӕхсӕнадон цӕстдарджыты хыгъд бӕлвырдгонд кӕй ӕрцыд. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон кӕй у. Уыцы бон Цӕгат Ирыстоны кусдзӕн 144 ӕвзарӕн хайады, 127 дзы Дзӕуджыхъӕуы. Уыимӕ муниципалон ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты Дыгуры, Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ хорз цӕуынц. Ӕвзарӕн кампани дӕр цӕуы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамис бӕстонӕй бакуыста, ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕвзарӕн хайӕдты чи кусдзӕн, уыдонимӕ. Уыимӕ цӕуы агитацион куыст дӕр. Горӕтты ӕмӕ хъӕуты информацион кампани арӕзт не рцыд, уый дӕр нӕ бон зӕгъын нӕу. Ӕхсӕнадон палатӕйы уыдис ӕмбырд. Александр Брод радзырдта ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕн ӕмӕ цӕстдарджытӕн сӕ бартӕ. Бамбарын кодта, хъӕлӕсбон хъуамӕ куыд ацӕуа, уый. Ахсджиаг мадзӕлтты руаджы ӕвзӕрстытӕ уыдзысты раст, уыдзысты ӕнгом ӕмӕ ӕнӕбарадхӕлдтӕй. Гуырдзыстоны пост банымадтой ӕнӕзакъоныл. Хуссар Ирыстоны квадрокоптер ӕрыппӕрстой хуыцаубоны республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг. Барадхъахъхъӕнджытӕ дзы пайда кодтой уголовон хъуыддаджы иртӕстыты рӕстӕг. Хъуыддаг байгом кодтой гуырдзиӕгтӕ арӕны пост республикӕйы рдыгӕй кӕй байгом кодтой, уый фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕсконфликтон зындзинӕдтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Гуырдзиӕгтӕ квадрокоптер кӕй рыппӕрстой, уый Хуссар Ирыстоны рдыгӕй банымадтой агрессийы актыл. Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ, квадрокоптерыл нӕмгуыты фӕдтӕ не ссардтой, фӕлӕ у пырхытӕ. Ӕппӕтадӕмон цӕстдарджытӕ йӕ иртӕстытӕн иртӕстытӕм райстой, фӕлӕ сын бӕлвырд дзуапп нӕ радтой. Абон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстон архайдтой паддзахадты хсӕн быцӕутӕ аиуварс кӕныны тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Уым ӕрныхас кодтой Гуырдзыстоны арӕны посты уавӕрыл. Фыццаг ахӕм фембӕлд уыд 30 августы Цнелисы хъӕуы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн быцӕу бацайдагъ къуыри размӕ. Цнелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй аразынц ӕнӕзакъонӕй арӕзт арӕнты пост. Дыууын фарӕстӕм августы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонӕй бадомдта пост айсын, фӕлӕ сын гуырдзиӕгтӕ сӕ ныхас ницӕмӕ ӕрдардтой. Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл уыди тӕрхондоны радон ӕмбырд. Абон фӕткмӕ гӕсгӕ кастысты уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытӕм. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй уыцы куыст кодтой уый размӕ цы ӕмбырд уыд, уым дӕр. Ӕркастысты уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджыты 16 хаймӕ. Абон та ныхас кодтой ӕвддӕсӕм хайыл. Федтой, азымджын кӕй кӕнынц уыдоны ӕвдисӕндартӕ ӕмӕ медицинон гӕххӕттытӕ. Уыимӕ ма ӕркастысты Датиты Сослан, Ситохаты Сослан ӕмӕ Шота Майсурадзейы куыстӕй рафыстытӕм. Ӕмбырды архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, азымджынтӕ куысты домӕнтӕ куыд хъуамӕ ӕххӕст кодтаиккой, уый. Уголовон хъуыддагмӕ ӕркаст цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Тӕрхонгӕнӕг йӕ хъус дары ӕрмӕджытӕм. Абон бакастысты аххосджын сӕ куысты цы домӕнтӕ нысангонд ис, уыдон. Фылдӕр рӕстӕг бахъӕудзӕн видеоцӕстдарӕн камерӕтӕм ӕркӕсынӕн. Сты цыппар, истой 24 сахаты. Цыдӕриддӕр дзы ис, уымӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕркӕсӕм. Доны районы уӕззау хӕдтулгӕтӕм каст цӕудзӕн уӕлдай лӕмбынӕг. Автоинспекцийы кусджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уӕззау хӕдтулгӕты змӕлд сарӕх Ӕрыдоны Ленины номыл уынджы. Закъонмӕ гӕсгӕ аст тоннӕйӕ фылдӕр чи ласы, уыцы транспортӕн Ленины номыл уынджы цӕуыны бар нӕй. Ныр закъонхалджыты рохтыл ӕрхӕцдзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста мидхъуыддӕгты министрады Ӕрыдоны районы хайады хицау Цӕхойты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмбӕлгӕ ран ӕвӕрд сты, уӕддӕр шофыртӕ арӕх фӕндаджы фӕтк халынц. Уымӕн та уӕвӕн нӕй. Уый тыххӕй пъӕлицӕйы кусджытӕ аразынц алыгъуызон профилактикон мадзӕлттӕ. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыдоны та рейдты рӕстӕг кӕндзысты ивар 500 сомы бӕрц. Фарныхъӕуккӕгтӕн ӕхсызгон лӕвар. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ федералон программӕйы фӕрцы хъӕуы байгом уыдзӕн ног цалцӕггонд культурон галуан. Уыцы ахсджиаг хабар не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодта Фарныхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауырбег. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ ӕмӕ йын ныхасы бар. Цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ Фарныхъӕу йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног культурӕйы галуан. Уыцы фадат бынӕттон администрацийы къухты бафтыд федералон программӕйы фӕрцы. Зӕронд культурӕйы хӕдзар рагӕй цалцӕггӕнинаг уыд, фӕлӕ бирӕ аххосӕгты тыххӕй сӕ къухты не фтыд бӕстонӕй ацы хъуыддагыл бацархайын. Хъӕуыхицау нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ цалцӕггӕнинаг куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Нырма бӕрӕг нӕма у, чи нӕ кӕм баддзӕн, уый, фӕлӕ уал иууылдӕр бацалцӕг кӕнӕм. Стӕй уӕд куы базилӕм, уӕд иууылдӕр уӕгъд бынӕттӕ сты. Мӕ куы суӕгъд уой, уӕд уӕгъдӕй уже бауынаффӕ кӕндзыстӕм, чи кӕм ӕрбаддзӕн, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ иууылдӕр иумӕ уой. Дворец культуры цы кусы, уый хъуамӕ хъӕуыхицау уына, уымӕн ӕмӕ йын йӕ план мах утверждать кӕнӕм. Раздӕр уыди тынг заууат уавӕры. Ӕз уын ӕй зӕгъын, ӕз ам бирӕ азты нӕ кусын, цалдӕр азы дзы кусын, мӕнӕ хъӕуыхицауӕй. Мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд фыццаг бон куыстмӕ куы рацыдтӕн, уӕд мын ам уыди рудзгуытӕ, мӕ рудзынг куы бакодтон, уӕд мӕ къухалӕги рудзгуынтӕм ӕркалдысты. Тынг заууат уавӕр уыди, ам кусӕн уыди. Уӕд мӕхицӕн ныхас загътон ӕмӕ цыфӕнды зынӕй дӕр зӕгъын, йӕ рудзгуытӕ аивӕм. Мӕ йӕ рудзгуытӕ баивтон, мӕхи бон цы уыди, именно куыд хъӕуыхицау, афтӕ, стӕй йӕ цар, йӕ крышӕйы дӕр ын баивтон. Афтӕмӕй Фарныхъӕу культурӕйы хӕдзары ахсджиаг фарстамӕ йӕ хъус ӕрдардта нӕ республикӕйы хицауад дӕр. Ацы азы кӕронмӕ бирӕ хъӕуты тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног бӕстыхӕйттӕ, уыцы хъӕуты хсӕн фарн дӕр. Ацы культурӕйы хӕдзарыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы. Бындурон цалцӕггонд 20 азы дӕргъы нӕ уыд. Фӕлӕ хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы кӕронмӕ ацы культурон галуан хъуамӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуа. Хъӕуы цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй раздӕры культурӕйы хӕдзар уыд заууат уавӕры. Уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу цар ӕркалд. Сывӕллӕттӕ зын уавӕрты репетици кодтой. Хиирхӕфсӕн къордтӕ дӕр сӕм никуы уыд, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ аивад ӕмӕ культурӕйыл сӕ зӕрдӕ нӕ сивтой ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй культурӕйы хӕдзары ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй сыхаг хъӕутӕ дӕр зоной. Ныр цалцӕггонд галуаны цӕрджытӕн фӕуыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сӕ курдиат бӕстондӕрӕй райхалын ӕмӕ йӕ дарддӕр адӕмӕн лӕвар кӕнын. Хицау Агънаты Земфира тынг, тынг архайы, тынг йӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕстӕртимӕ дӕр, ӕнӕуи дӕр ӕмӕ Йӕ бон куыд у мӕгуыр, афтӕ архайы, фӕлӕ йын фадӕттӕ нӕ уыди, уавӕртӕ йын нӕ уыди, мӕ куы кӕм иу къуым иу кодта, куы-иу иннӕ къуым архайдта, куы йед кодта мӕ гъер нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битаровӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ой нӕм йӕ цӕст фӕдардта ӕмӕ райдыдтой, ой, йӕ йӕ райдыдтой кӕнын. Цӕрджыты цинӕн кӕрон нал уыд, хъӕумӕ спортивон фӕз фӕзындзӕн, зӕгъгӕ, куы фехъуыстой, уӕд, зӕгъы хъӕу бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауырбег. Фӕзын цы бӕстыхай равзӕрстой, уыцы бынаты дӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Йӕм уыдзӕни, куыд ӕй фӕзӕгъынц, афтӕ мӕнӕ зӕгъдзынӕн уырыссагау дӕр, иронау дӕр, многофункциональный спортивный городок, ома алы хуызы хъӕзтытӕ дӕр дзы уыдзӕни, фӕлмӕн, йӕ бын гауызы хуызӕн фӕлмӕн уыдзӕн, ныртӕккӕ ног технологитӕ ӕмӕ дзы уыдзӕни футбольный, фыццаджыдӕр футбольный, футболӕн фӕз, баскетбол, волейбол, гыццыл брусятӕ сывӕллӕттӕн, стӕй нӕ зӕрдӕмӕ ай дарддӕр та цы скӕндзыстӕм, ӕцӕгӕр ба качелитӕ дӕр истытӕ сӕвӕрдзыстӕм, адӕм сӕхи кӕй ӕрхӕссой ахӕм ран. Бафиппай ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ раздӕр ацы бӕстыхай уыдис хуымӕтӕг культурӕйы хӕдзар, ныридӕгӕн та хӕсдзӕн культурӕйы галуаны ном. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ тагъд атӕхдзӕн, банхъӕлмӕ кӕсут. Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Абон скъолаты, техникумты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыры азы фыццаг бон у. Беслӕны цауты фӕстӕ фыццаг хатт кадджын линейкӕтӕ нӕ ацыд. Ацы аз зонындзинӕдты бон ахастой цыппӕрӕм сентябрьмӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты ацы бон цыдысты цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Сывӕллӕттӕн радтой чингуытӕ. Къласы разамонджытӕй бирӕты бафӕндыд сывӕллӕтты Беслӕны мемориалон комплексмӕ ласын. Райсом скъолаты сараздзысты мысӕн ӕмӕ сабырдзинады уроктӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы ацы урок абон ацыд. Куыд, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Кадджын линейкӕйы бӕсты сабырдзинады урочытӕ. Абон сӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы фыццаг курсы студенттӕн. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, 15 азы размӕ цы фыдбылыз ӕрцыд, уый тыххӕй. Ахуыргӕнджытӕ сын бацӕттӕ кодтой презентаци. Уырдӕм бахастой хуызистытӕ ӕмӕ фыдохы бонтӕй цаутӕ. Техникумы разамонӕг Цӕголты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм урочытӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты, сӕ руаджы Беслӕны амӕттӕгты ном ссарӕм, рох сӕ нӕ кӕнӕм. Ну вот после Беслана. Мах Беслӕны фӕстӕ ӕрвылаз расидӕм эвакуацимӕ, саразӕм сабырдзинады урочытӕ, мысӕн бонтӕ ӕмӕ сӕрмагонд акцитӕ, ома саразӕм алыгъуызон мадзӕлттӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ зонындзинӕдты бон Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студентты мӕнг зынгсирвӕзты ранӕй ӕвӕстиатӕй рахуыдтой. Ахуырадон мадзалы сӕйраг нысан – бахъуаджы рӕстӕг раст сарӕхсын ӕмӕ ӕдас ранмӕ сӕрӕгасӕй рацӕуын. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ домӕнтӕ баххӕст кодтой. Все дети прошли нормально. Сывӕллӕттӕ ахуырадон мадзалы ӕнтыстджынӕй сарӕхстысты. Дыууӕ минуты мгъуыдмӕ техникумы ахуырдзаутӕ иу рӕнхъ ӕрлӕууыдысты. Домӕнтӕ баххӕст кодтам. Сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты цард ӕмӕ ӕдасдзинад. Ацы аз техникуммӕ райстой 140 адӕймаджы. Ацы ахуыргӕнӕндоны сӕ цӕттӕ кӕнынц фараст дӕсныйады. Арӕхдӕр фӕсивӕд равзарынц ӕндадзӕджы, аразӕджы ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ цалцӕггӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ. Бирӕвӕрсыг техникумы фыццаг уроктӕ райдайдзысты цыппӕрӕм сентябры. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ. Электрон тыхы фӕрӕзтӕй асламдӕр пайда кӕныны рейтингы Цӕгат Ирыстон бацахста 76-ӕм бынат. Уый тыххӕй хъусын кӕны РИА Новости. Рӕстӕмбисмызды афтектӕй ӕппӕты фылдӕр электрон тыхӕй спайда кӕнын сӕ бон у Иркутскы област, Ямало-Ненецаг ӕмӕ Ханты-Мансийскы хибар округты цӕрджытӕн. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та ӕппӕты зынаргъдӕр электрон тыхӕй пайда кӕнынц Хъалмыхъы республикӕйы цӕрджытӕ. Афтӕмӕй рейтингы фыццаг бынат бацахстой Иркутскы област, йӕ фӕстӕ Ямало-Ненецаг ӕмӕ Ханты-Мансиаг хибар округтӕ, Мурманскы област, Сахалин, Красноярскы край, Хакасийы республикӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕгат Ирыстон уыцы хыгъды ис 76-ӕм бынаты, йӕ фӕстӕ Костромайы област, Уый фӕстӕ Алтайы ӕмӕ Стъараполы край, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕ ӕмӕ Псковы област. Уӕрӕсейы экономикӕйы министрад электрон тыхы фиддонтӕн иу фӕд саразыны хъӕппӕрис бӕргӕ бахаста, фӕлӕ уыцы фӕндонмӕ ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ хицауад дӕр сӕ хъус не рдардтой. Болгарийы ацӕудзӕн Цӕгат Кавказы къуыри. Фарӕстӕмӕй 16 сентябры онг Болгарийы фонд «Посети Кавказ», зӕгъгӕ, Уӕрӕсе Кавказы министрад ӕмӕ регионты хицауадты ӕххуысӕй сараздзӕн фестиваль «Недели Северного Кавказа». Сау денджызы былгӕрӕтты авд боны дӕргъы цӕудзӕн культурон ӕмӕ туристон гӕнӕнты презентаци. Арӕзт ӕрцӕудзӕн куыд уазджытӕн, афтӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Программӕмӕ программӕ бахӕсдзысты цалдӕр мадзалы. Уӕрӕсейаг-болгайраг туристон инвестицион форум, Цӕгат Кавказы регионты ансамбльты фестиваль, амалхъом къабазы сесситӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадон дӕсныты куыстыты равдыст. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры фыццаг хӕдивӕг Одес Бейсултановы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты паддзахадон политикӕйы ӕнӕмӕнг хай. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хуыздӕр кӕнынц регионты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, уыимӕ экономикон ӕмгуыстады фарста размӕ цӕуы. Фестиваль фӕхуыздӕр кӕндзӕн амалхъомдзинад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты. Уыимӕ ма Болгарийы цӕрджытӕ базонгӕ уыдзысты цӕгаткавказаг регионты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Фонд «Посети Кавказ»-ы генералон директор Станислав Аристовы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у туристты нымӕц регионты фӕфылдӕр кӕнын. Алы регионтӕм хъуамӕ хӕццӕ кӕна ӕмбӕлгӕ туристты нымӕц. Уый та ис бакӕнӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразгӕйӕ, загъта Станислав Аристов. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Болгарийы хицауады сӕрдартӕ Дмитрий Медведев ӕмӕ Бойко Борисов архайдтой туризмы къабазы уӕрӕсейаг-болгайраг бизнес-форумы, кӕцы арӕзт ӕрцыд горӕт Софияйы фӕндзӕм мартъийы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бафыстой ног программӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2010 ӕмӕ 2010-ӕй 2021 азты Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Болгарийы туризмы министрад кӕндзысты ӕмгуыст. Цӕгат Ирыстонмӕ радон хатт ӕрцӕудзысты дохтыртӕ Санкт-Петербургӕй. Сӕрмагондӕй медицинон десант, зӕгъгӕ, дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм сентябрмӕ рабалц кӕндзысты нӕ республикӕмӕ фӕкӕсинаг рынчынтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ахӕм акци аразынц проект «Врачи Петербурга Осетии», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады. Уыдзӕн дзы медицинӕйы алы къабазӕй дӕр дӕсны дохтыртӕ. Уыдон равзардзысты Санкт-Петербурджы Павловы номыл медицинон университетмӕ хъӕугӕ ӕххуысы фӕдыл дарддӕр чи ацӕудзӕн, ахӕмты. Дохтыртӕ сӕ исӕнуӕттӕ байгом кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Цыколайы ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы. Сӕрмагонд проект Петербурджы дохтыртӕ Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ Санкт-Петербурджы ирон диаспорӕйы хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хӕрзаудӕн акци кӕнынц цыппӕрӕм аз. Уӕдӕй нырмӕ хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райстой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. 1000 ӕмӕ 300 адӕймаджы аластой Санкт-Петербургмӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ. Парасадӕхсай фарӕстӕн ӕнтыстджынӕй скодтой операцитӕ. Ацы аз дӕр раздӕрау дохтырты ӕххуыс уыдзӕн лӕвар. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы, кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ се рыгон ӕххуысгӕнджытимӕ сарӕзтой акци «Трафарет безопасности», зӕгъгӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты цур ӕмӕ Ӕрыдоны центры фистӕгӕй цӕуджыты къахвӕндӕгты раз Полицейӕгтӕ ӕмӕ ӕрыгон инспектортӕ урс ахорӕнӕй асфальтыл фыстой «Возьмите ребенка за руку, снимите наушники, пешеход, убедись в безопасности перехода». Ахӕм фыстыты руаджы мадзал аразджыты фӕндыд фистӕгӕй цӕуджыты зӕрдыл уӕлдай хатт ӕрлӕууын кӕнын, куыд вазыгджын у фӕндаджы сӕрты цӕугӕйӕ къӕрцхъус уӕвын ӕмӕ фӕндаггон фӕткы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Хистӕр кары адӕм ма акцийы руаджы уӕлдай хатт бамбардзысты, Сывӕллӕттӕн фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ сӕ къухыл хӕцын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый. Инспектортӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ фӕндаггон фӕткы ӕдасдзинадӕн пайда кӕй уыдзысты, ууыл. Дыккӕгӕм сентябры ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц Дыккаг дунеон хӕсты кӕронбӕттӕн. 74 азы размӕ Квантуны ӕфсад уацары ист куы рцыд, уӕд Япони кӕронмӕ басаст. Уӕдӕй банымайӕн ис ӕмӕ Дыккаг дунеон хӕст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Японийы капитуляцийы тыххӕй бадзырд бафыстой америкаг ӕфсӕддон нау Миссурийы чъилыл. Бадзырды бын сӕ къухфыстытӕ ныууагътой Советон Цӕдис, Америкӕ, Китай, Япони, Великобритани, Канадӕ, Франци, Австрали, Ног Зеландийы ӕмӕ Голландийы минӕвӕрттӕ. Дыккаг дунеон хӕст уыд ӕппӕты тугкалӕндӕр. Архайдтой дзы 62 паддзахады, ӕндӕр нымадӕй та зӕххы къорийы 80% цӕрӕджы. Тугкалӕн хӕстытӕ цыдысты Европӕйы, Азийы ӕмӕ Африкӕйы зӕххыл. Уымӕй уӕлдай ма фурды ӕмӕ денджызон тыгъдады ахаста ӕхсӕз азы, фӕмард дзы 55 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Ӕппӕты фылдӕр дзы йӕ хӕстон хъӕбултӕй фӕхъуыд Советон Цӕдис, дыууын авд милуан адӕймагӕй фылдӕр. Гасситы Мурат гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг хатт рингмӕ рацӕуа ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Йӕ командӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ирон боксеры ног спортивон фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой дыууадӕсӕм октябры. Раздӕры дунейы чемпионы тренерты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Гасситы Мурат йӕхимӕ кӕронмӕ нӕма рцыд цӕфы фӕстӕ. Уый фӕдыл тренерты фӕнды спортсменты фембӕлд фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвын. Гасситы Мурат ног уӕзы хӕцын хъуамӕ райдыдтаид ацы аз сӕрды. Уыимӕ хъуамӕ фембӕлдаид америкаг боксер Джоуи Дайвекоимӕ. Фӕлӕ йӕхи цӕттӕ кӕнгӕ йе нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта. Раздӕр ма промоутер Эдди Хирн куыд загъта, афтӕмӕй Гасситы Мурат ӕмӕ ма ӕндӕр уырыссаг боксер Дмитрий Бивол рингмӕ рацӕудзысты украинаг боксер Александр Усикы тохы размӕ. Хететы Арнелла рамбылдта бронзӕ майдан Европӕйы ерысты боксӕй. Чемпионат арӕзт ӕрцыд Мадриды. Арнелла хӕцыд 64 килограммы уӕзы. Ӕрдӕгфиналы фембӕлды ирон спортсменкӕйыл фӕтых италиаг боксер Франческо Амага. Хететы Арнеллы ӕмбылдта ӕнӕхъӕн тохы рӕстӕг дӕр, фӕлӕ реферитӕ иу дыккаг раунды уӕрӕсейаг спортсменкӕйӕн ӕнӕаххосӕй уайдзӕф скодта. Уымӕ гӕсгӕ Арнелламӕ ӕрхауд ӕртыккаг бынат. Ирон спортсменкӕ у боксерты клуб ДОСАФ-ы минӕвар. Йӕ тренертӕ сты Елойты Алан, Тадтаты Уырызмӕг ӕмӕ Батыр. Регбист Бититы Азӕмӕт бацархайдзӕн дунейы ерысты Уӕрӕсейы иумӕйаг командӕйы хсӕн. Цӕгат Ирыстонӕй Уӕрӕсейы иугонд командӕимӕ дунейы чемпионаты регбийӕ ничима архайдта. Ерысты райдайдзысты дыууынӕм сентябры Японийы. Йӕ фыццаг къахдзӕфты регбийы Бититы лӕппу кодта дзӕуджыхъӕуккаг командӕ Сарматы-йы. Йӕ тренер уыд Цорионты Станислав. Фӕстӕдӕр ӕй ахуыдтой клуб Красный Яр-мӕ, сси Уӕрӕсейы чемпион, рамбылдта нӕ бӕстӕйы кубок дӕр. Абон Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мамсыраты Хаджумары райгуырды боныл ӕххӕст кӕны 116 азы. Йӕ ном ӕрмӕст нӕ республикӕйы хъуыстгонд нӕу. Инӕлар булкъон Мамсыраты Хаджумарӕн дунеон историйы йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд. Хӕстонтӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йе сгуыхтдзинӕдты кой абон дӕр ма кӕнынц, йӕ номӕн та ӕмбӕлгӕ кад Финляндийы, Испанийы ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Йе сгуыхтдзинӕдтӕ ныр дӕр ма ӕрыгон ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн сты фӕзминаг. Бирӕты фӕнды йӕ хуызӕн суӕвын, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм лӕггӕдтӕ ӕнусты дӕргъы стӕм хатт гуырынц. Хӕстонты, хӕстоны курдиат та сын Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы. Мамсыраты Хаджумар хорзӕхджын у Ленины ӕртӕ орденӕй, Сырх Тырысайы фондз орденӕй, Михаил Кутузов ӕмӕ Александр Суворовы номыл ордентӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Цӕгат Ирыстон хъӕздыг у хӕххон хизӕн фӕзтӕй. Уым ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразынӕн ӕмӕ дзы кусынӕн аразынц ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министрад кусы сӕрмагонд программӕйыл, йӕ ном «Хӕххон зӕххыты райрӕзт». Цӕмӕй фермертӕн ӕнцондӕр архайӕн уа, уый тыххӕй республикӕйы фӕкъаддӕр кодтой дыууӕ хатты хаццоны фиддонтӕ. Афтӕмӕй фермертӕн тысджынӕй хӕххон хӕдзарадтӕ гом кӕнынц. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр афтӕ бакодта. Цырыхаты Тотрадз фермӕ байгом кодта цалдӕр азы размӕ. Йӕ хӕдзарад нымад у экологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмыл. Цӕмӕй хицӕн кӕны ӕмӕ куысты цавӕр райхалинаг фарстатӕ фӕзыны, уый тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Цырыхаты Тотрадз у шахтер. Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста Садоны ӕрзӕткъахӕнты. Йӕ сабийы бонтӕй бауарзта ацы куыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ алфӕмблай цыдӕриддӕр уыдта, уый фӕзмыдта. Цырыхаты Тотрадзы фыд дӕр фыдӕбон кодта Садоны ӕрзӕткъахӕнты. Фӕлӕ бинонты уавӕртӕ зын кӕй уыдысты, уый тыххӕй райдыдтой фосы куыст кӕнын. Афтӕ, афтӕ куы зӕгъон, шахтер фыццагдӕр дӕн ӕви фосдарӕг уыд, ӕвӕццӕгӕн дыууӕ дӕр иумӕ. Мӕ фыдӕлтӕ ам хӕхбӕсты иууылдӕр цардысты фосӕй. Мӕ мӕхӕдӕг цардтӕн дӕлӕ гыццыл дӕлдӕр Куырӕйтты хъӕуы. Мӕ дзы фос уыдис уым тынг, тынг зын дарӕн. Уӕлӕ хохы цъуппыты зӕхх нӕ фаг кодта, адӕм чи сты, уыдон ӕмгуыппӕй мын Мӕлдзыджы губаты куыд уай, афтӕ змӕлыдысты, хос карстой алы хабӕрттӕ. Ме зӕхх нӕ фаг кодта ӕмӕ тынг зын уавӕрты куыстам, цӕмӕй-иу хӕдзармӕ хос ӕрцыдаид, тӕккӕ цавӕр кӕм, тӕккӕ мын кӕм фос дӕр не нцондӕр дӕр тӕккӕ ницы у, фӕлӕ уӕд хохы цъуппӕй ралас, мӕкъуылтӕ дзы самай, мӕхъитӕ дзы сараз, алы хабӕрттӕ ӕмӕ цӕмӕй дӕ хӕдзармӕ ӕрцӕуа, мӕкъуыл уый тыххӕй уыдис тынг зын уавӕрты. Афтӕмӕй бинонтӕ иумӕ хъӕууонхӕдзарады куыстыл схӕцыдысты. Ныртӕккӕ дарынц бирӕ фос. Кӕд хӕхбӕсты ӕвадат ран сты, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй стур холлагӕй цух ма уа. Цырыхаты Тотрадз ныр фӕнд кӕны экологон домӕнтӕм гӕсгӕ сыгъдӕг фермӕ саразын. Хъуг дуцӕм, фосмӕ кӕсӕм. Ӕрнӕм ис бирӕ стуртӕ ӕмӕ уӕлӕ хизынц тъӕпӕнты уӕле. Фӕлӕ заммана цы иу йӕхӕдӕг уынут, мӕ Дуцгӕ хъуцтӕ дзы ис, хизынц уӕле, ерам куы кӕд сӕ сисиккат, фениккат сӕхӕдӕг. Дуцӕм, ӕхсыры куыст кӕнӕм, кӕсӕм сӕм, зилӕм сӕм, цӕмӕй ацы фермӕ сырӕза, къӕхтыл слӕуа, уый куыст кӕнӕм. Дуне рӕуӕдтӕн радтой фос, уый дӕр уже размӕ фӕндаг у, къахдзӕф. Уӕдӕ ма дзы фылдӕр уыдзӕни. Тотрадз йӕхӕдӕг архайы, лӕппутӕ архайынц, ӕмӕ иумӕйагӕй исой, дам, иу бӕстӕй тыхджын у, афтӕ зӕгъынц. Фермӕйы нырма бирӕ кусджытӕ нӕй, фӕллой дзы кӕнынц раздӕры ӕрзӕткъахджытӕ, Цырыхаты Тотрадзимӕ архайынц иумӕ. Фермӕйы дарынц алыхуызон мыггаджы фос, се хсӕн Америчы, Хъалмыхъы ӕмӕ ма ӕндӕр рӕттӕй ласт стурвос. Ӕвзаргӕ сӕ кӕнынц, фос йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ. Ацы бынаты цыхт дӕр ахсынц, сӕ куысты пайда кӕнынц ног технологон фӕрӕзтӕй, ӕрӕджы балхӕдтой хъугдуцӕн аппараттӕ. Фермӕ нырма йӕ продукци нӕ республикӕйы дуканитыл нӕ рапарахат кодта. Тотрадзы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ размӕ стыр пълӕнттӕ ӕвӕрынмӕ йӕ ныфс нӕ хӕссы. Уымӕн ӕмӕ фермӕ ныронг кӕронмӕ цалцӕггонд нӕма у, стӕй йӕм уӕлдай ӕхца никӕцӕй ӕфты. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр фӕнды бӕлццӕттӕн фӕлладуадзӕн бынат саразын. Уыцы ахсджиаг хъуыддагыл дӕр кусын райдыдта. Нӕ районы хицау Бутаты Арсен чи у, уый дӕр мын сараз, дам, ма исты кусӕн бынӕттӕ, цӕмӕй мӕнӕ туристтӕ дӕр ардӕм цӕуой алырдыгӕйттӕй ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ аразӕм мах экофермӕ. Ӕмӕ цӕмӕй дард бӕстӕтӕй нӕхи республикӕйы дӕр адӕм ардӕм ӕрбацой, мӕ тӕвд рӕстӕджыты доны былты кӕмдӕрты цыдӕрты ӕмӕ ардӕм мын ардӕм ссӕудзысты, йӕхӕдӕг уӕртӕ бацӕудзӕнис, хъуг ӕрдуцдзӕнис, мын дзы ам сыгъдӕг фыстӕ дӕр нӕм уыдзӕнис, кусарт дӕр, кӕрчытӕ дӕр ахӕм хабӕрттӕ. Уӕртӕ иу сылгоймаг сывӕллонимӕ рацбац кодта, мадам ям кӕмдӕр ӕздӕр фермӕйы кой кӕнынц, мадам ма нын иу баклашкӕ хсыр кӕм балхӕнӕм, иу нӕ йӕ гыццыл лӕппу кастам, цавӕр лхӕнгӕ рацу мардым, нин ам цыхтӕр ын радта хсыр. Мӕ нын бузныгтӕгӕнгӕ уымӕй ма хуыздӕр та цы ис. Ӕмӕ сывӕллонӕн дам кас скӕндзӕн, улӕфынмӕ дам ссыдтӕн, мӕ афтӕ. Фермӕ ныртӕккӕ зындзинӕдтӕ ййафы, уӕллаг зджыдмӕ ӕнцонтӕй бахауӕн нӕу, бирӕ фосы мыггӕгтӕ дзы нӕ фӕразынц цӕрын, уӕлдайдӕр зымӕгон. Алы афӕдзы афон дӕр стуртӕн хъӕуы сӕрмагонд уавӕртӕ аразын. Ацы бынаты та уыйас гӕнӕнтӕ нӕй. Фӕлӕ уый хыгъд фермӕйы чи кусы, уыдон разы сты фермӕйӕн йӕхицӕй дӕр, куысты бынӕттӕ дзы кӕй ис, уымӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та экологон домӕнтӕм гӕсгӕ сыгъдӕг фермӕ кӕй у, уый та ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у. Биджелты Бертӕ, Къутӕрты Аидӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕйы фӕстӕ кӕсут документалон кинонывты цикл «Беслан. Отражение», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы Беслӕны теракты фӕстиуджытӕ ӕмӕ сӕ архайджыты хъысмӕт. Уыдон дзурынц, сӕхи цӕстытӕй цы федтой, стӕй трагедийы сӕ зӕрдӕты цы арф фӕд ныууагъта, ууыл. Кинонывы хъайтар ацы хатт у Куыдзиаты Ларисӕ. Йӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй дзуры не сфӕлдыстадон къордӕн. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.